Kohora Klirdap Karbi Society Committee atum pen Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aphan birta kepangdak pon. 26 nong Duarbagori constituency keparlo Kaziranga Kohora Klirdap Karbi Society atum pen chepatir piponsi non kevangji Thangthang niphai 1 lapen nini an Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aphan Kohora Klirdap Karbi Society atum pen sikdang ponbomlo. Lapen ason ason kachepate pon seta pado ponji. Lapen chopha pon Karbi artist Chingbai Tisso lapen Arak Folk Fusion Band atum aphansi Kohora Klirdap Karbi Society atum pen manpeng alohi chopha pon tanglo pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Lapen Kohora Kaziranga apirthe along ke kaprek kaprek state a-country penta kaike kejui kelang vangpik. Lasi Kohora Klirdap Karbi Society atum pen kebi pon Karbi Sengkan Kimi katalon ponji along ongdung armu nangchetongdun pen ardi nangpidun vektha pusi Duarbagori constituency pen chenglok East Karbi Anglong, Dima Hasao, Sonitpur, Biswanath a-Karbi do-an atum ta Kaziranga Kohora Klirdap Karbi Society amaiphu Harlongbi Phangcho, dunmaiphu Binison Ingti, Dihin Rimbang, Prodip Terang, kongchunbang Dhoniram Rongpi, chunbang Gobin Ingti atum pen solangdo Karbi arat aphan choningri pon. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Manpeng alohi la kadokave tha pha ponji. Lapen itum program kedeng pon la tarik 1 arni abangke ilitum la heri itum local non ako ke la-an pathe thekthedet pusi local atum angbong la itum Karbi atum kisuman sports do, sports mane khela le he, kepathu, la arleng do kepathu amukha abang chepate ponpo lapen ajo abangke lun kan chepate dopo. Lapen puthot arni abang ako la Karbi ilitum ajutang jubat along kekan ason amung do-an amukha abang nelitum display hisap si nelitum non heri perform abang dopo. Lapen kachopha pon alunsepi lunsepo doji. Nelitum non ako kehang pon ke, non ako kehang pon mane pathik-ik alo, je Chingbai Tisso lapen Arak Band, Arak Fusion Band. La lun barim pen, ate ot pen alun. Lasi kadokave aphan ta pha-iklo nangtum aphan. Kardom. Nangli men chethan tha? Oh, neli men ke Binison Ingti. Oh, ana. Rap meiphu lo neli. Tum aphan, nelitum Klirdap Karbi Society ahin pen kadokave aphan ta ningkan kimi, sengkan kimi akardom pajir-iklo. Nelitum Klirdap Karbi Society Kohora ahin pen, abutung ahin pen, nelitum non kevangji niphai, Thangthang achiklo tarik 1, niphai 1 pen hini arni an, panini isi ajai mek nelitum kebi ponji aphan ninghanglo lake. Itum Karbi Sengkan Kimi katalonlo lapen nelitum Kohora ahavar along, Kaziranga ahavar pulo, ta Kohora arong along, ba nelitum Kaziranga ahavar along itum jutang jubat ahin abang akadure mate ason chokche nelitum mane kadure ason do chetheklong. Lasi nelitum labangso matha pon pensi nelitum jutang jubat ahin kepaphihup pu chetheklongsi nelitum puthot la non pening asengkan pen nelitum jutang jubat aphan ardi pipon mate pirthe pachethangji aphan mane nelitum ninghang pensi labangso ning sengkan kimi ketalon ahutsi nelitum isi rong aje so pu talon pon-ikji. Lasi kadokave aphan ta pha-iklo, itum nangchetongdun-ik tha, choningrilo. Atheke nelitum isi ako isi aluti tovar matha ponlo athema la Kaziranga ahavar det pu alam kalilo. La nelitum area an abangke mane akaprek bang adet pen, lapen dak India ahavar angbong setame Kolkata, Delhi, Mumbai, la kadokave, kadokave pen mane dak nangkejui atum dopikpik, mane visitor hisap, tourist. Lasi nelitum ke dak ke tourist area pina apot, mane isi Karbi ajutang jubat pachethang ponji aphan isi joike atovar doji, mo non aphi. Lapen chethang chethang ponji aphan, thang ponpo pusi ning thelo. Lasi nelitum la Klirdap Society ahin pen, abutung ahin pen nelitum labangso amei kebi aphan, arong aje kebi aphansi la nelitum pini pherangke abutung atum aphan choningri pen, ka lapen labangso amei itum ahokpet pen, mane kemesen pen pachun pon thekji aphan ta nelitum ning thelo. Lasi kadokave aphan ta chopha ponsi nelitum Karbi Society la Klirdap Karbi Society ahin pen nelitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Kardom.